Vincent Street, C'est la première des 4 rues de l'artère principale. the first of the 4 streets of the main road. Saint-Malo était autrefois un rocher non rattaché au continent. Son premier habitant, un ermite nommé Aharon, arriva vers l'an 500. St. Malo used to be an island rock, not linked to the mainland. The first resident was a hermit named Aaron, who arrived around 500 AD. Ah, il se lève pas. Il se lève pas plus par là. Ouais, et là, il s'éloigne un peu, tu sais, il va un peu vers, il va vers la terre. Ah, mais si, quand on a fait. Cache-cache. Il faut s'arrêter là, en fait. Sur la droite du train, observez bien la façade en pierre. On the right of the train, observe the stone facade. Entre les deux arcades, une plaque commémorative rappelle que l'amiral Duguay-Trouin naquit ici en 1673. Between the two arches, a commemorative plaque reminds us that Admiral Duguay-Trouin was born here in 1673. Rue Porcon de la Barbinet, Porcon de la Barbinet Street. portant le nom d'un capitaine de frégate malouin du XVIIe siècle, c'est la deuxième rue de l'artère principale. Named after the 17th century St. Malo commander, it's the second street of the main road. Sur la gauche du train, la Grande Rue. On the left of the train, la Grande Rue. Au Moyen-Âge, c'était l'artère principale de Saint-Malo. Le 27 octobre 1661, le premier grand incendie de la ville se déclara dans cette rue. In the Middle Ages, this was St. Malo's main street. The 27th of October 1661, the first great fire of St. Malo started in this street. Place du Pilori. Le saviez-vous? On la nomme ainsi parce qu'autrefois, les condamnés étaient exposés ici avant d'être exécutés. Rue Brousset. Brousset Street. C'est la troisième rue de l'artère principale. This is the third street of the main road. Saint-Malo subit un second incendie lors de sa libération en août 1944. St. Malo did have a second fire during its liberation in August 1944. La ville fut détruite à 80%. En grande partie, certes, par les bombardements de l'armée allemande, mais également par ceux des Américains qui pensaient que les soldats allemands étaient encore à l'intérieur de la cité alors qu'ils étaient partis se réfugier sur l'île Cézanne. The town was 80% destroyed, mostly by the shelling of the German army, but also by the Americans, who thought the German soldiers were still inside St. Malo, whereas in fact they had taken refuge on the island of Cézanne. Fiers de leur cité, les habitants entreprirent de rebâtir Saint-Malo intégralement. Pendant toute une année, sous la houlette du maire Guy Lachambre, ils prirent soin de numéroter un par un les blocs de granit retrouvés afin de les réutiliser dans la reconstruction de la ville qui durera 10 ans. Proud of their town, the inhabitants set about rebuilding St. Malo stone by stone. For a whole year, led by the mayor Guy Lachambre, they painstakingly numbered all the blocks of granite, one by one, which were reused to rebuild the town. It took 10 years. Place Brevet. Brevet Square. Elle doit son nom à la poterne qui était autrefois située quelques mètres plus bas. It owes its name to the postern, which used to be situated a few meters below. À gauche du train, l'ancienne église des Bénédictins,
la chapelle Saint-Sauveur. On the left of the train is the former Benedictine church, Saint-Sauveur Chapel. Rénovée par les Beaux-Arts, elle reçoit à présent expositions et manifestations culturelles. Renovated by the art school, today it houses exhibitions and cultural events. Au loin, au-dessus des remparts, on aperçoit le bastion de la Hollande. In the distance, above the battlements, you can see the Holland Bastion. Avant sa construction, qui débuta dès 1674, le lieu abritait 3 moulins à vent qui fournissaient la farine aux habitants. Before they started building it in 1674, there used to be 3 windmills, which provided flour for the inhabitants. Sur le bastion de la Hollande se dresse la statue de Jacques Cartier, explorateur d'origine malouine, qui découvrit le Canada en 1534. On the Holland Bastion is the statue